Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimde sizlere dışı şöyle çıtır çıtır, içi ise yumuşacık, çok pratik bir mayasız poğaça tarifi hazırladım. Mayasız poğaçamızın hamuru için ilk olarak yoğurma kasesine 2 tane yumurtayı ve 1 su bardağından 1 parmak eksik olacak şekilde sıvı yağı dökelim. Ardından içerisine yine 200 mililitrelik bir su bardağıyla 1 bardak sulu kıvamlı yoğurdu ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzla birlikte 1 yemek kaşığı toz şekeri de ekleyerek şimdi de içerisine 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Poğaçanın uzun süre bayatlamadan ve kıyır kıyır olması için de 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekleyerek tüm bu malzemeyi güzelce karıştırdım. Poğaça hamuruna unu eklerken de yavaş yavaş ve kontrollü olarak eklerseniz hamurun kıvamını da tam olarak ayarlarsınız. Ben de ilk aşamada 3 bardak unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başladım. Bu poğaça hamuru kolaylıkla toparlanabilen, sizde hiçbir şekilde uğraştırmayan kolay bir poğaça hamuru oluyor. Şöyle toplamda 4 su bardağı un kullanarak bu şekilde ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Ve özlü bir kıvamda olması için de tezgahta da yoğurdum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde ele yapışmayan pürüzsüz bir kıvamda olsun. Şöyle tezgah üzerinde uzunca bir rulo haline getirdikten sonra poğaça hamurunu bezelere ayıracağım. Ben toplamda mandalina büyüklüğünde 17 tane parçaya ayırdım. Kesmiş olduğum hamuru da bu şekilde içe doğru katlayarak elimde yuvarlıyorum ve pürüzsüz bir kıvamda beze elde ederek hepsini hazırlıyorum. Tüm bezeleri bu şekilde hazırladıktan sonra da şekil verme işlemine geçeceğim. Şöyle 1 çay bardağı kadar kavrulmuş susamım var. 1 tane yumurtanın beyazını ve sarısını da ayırdım. Arasına da lorlu karışım kullanacağım. Şöyle bezeyi tezgah üzerinde elimle hafifçe genişlettikten sonra orta kısmına lor peyniri koyuyorum ve uç kısmını şöyle ortada birleştirerek poğaçama son şeklini veriyorum. Poğaçalara şekil verirken de bu kısmını güzelce kapatın ki pişme esnasında açılmasın. Ayrıca ben poğaçalarımı bugün yuvarlak yaptım ama sizler dilediğiniz şekilde şekil vererek bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Tüm bezelerin arasına bu şekilde lorlu karışımı koyduktan sonra da şimdi alt kısmını yumurta akına bulayarak sonrasında da kavrulmuş susama batırıyorum ve yağlı kağıt serili olan fırın tepsisine aralıklı olarak poğaçaları diziyorum. Bu işlemi yaptığınızda poğaçaların altı da böyle simit tadında kıyır kıyır çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz bu şekilde yapmanızı da tavsiye ederim. Hazırladığım tüm poğaçaları böyle yumurta akına ve susama buladıktan sonra da şimdi de orta kısmına kenarda ayırmış olduğum yumurta sarısını süreceğim. Orta kısmına da yumurta sarılarını sürdükten sonra poğaçalarımızı önceden ısıtılmış olan 180 derecede alt üst ayarlı fırında pişirelim. Poğaçaları pişirirken de mutlaka fırınınızı önceden ısıtın. Isınmış olan fırında toplamda 30 dakikada poğaçalarım bu şekilde nar gibi kızardı. Sizler de lütfen kendi fırınınızın ayarına göre kontrollü olarak pişirin. Evet, pişen poğaçalarımı artık fırından çıkartıyorum ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da iç dokusunu size yakından göstermek istiyorum. Yapımı oldukça pratik, hiçbir şekilde sizi yormayacak, çok da lezzetli bir mayasız poğaça oluyor. Bu tarifi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle pişen poğaçaları size yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık, çok lezzetli bir mayasız poğaça tarifi oldu. Ani gelen misafirlerinize ya da kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak bu poğaça tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizlerden ricam, videomu beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve görmesini istediğiniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.